warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tahirin at-tayyibin wal mujahidin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Samo kito hormati Ketua Umum PKDP yang baru sajo sabanta ko manyampaikan sambutan beliau kapado kito basamo. Selanjutnyo, pengurus PKDP yang datang dari Muaro Bungo, yang datang dari Sarolangun, ambo danga tadi, juo dari Kuamang Kuniang, juo dari Muaro Tebo, ado lai tu? Bongko, Bangko. Ya. Cubo kue bongko di kampuang awak, ado kue bangko, Pak. Mungkin ndak kami sabuikkan satu persatunya, umumnyo seluruh kepengurusan PKDP di berbagai sektor, yang alhamdulillah pado saat kini lah samo hadir di Masjid Surau Mutatahirin, Rimbo Bujang. Insya Allah, mungkin di PKDP-KDP lainnyo, urang Rimbo Bujang juo akan hadir. Ambo salut untuak Jambi ko, Pak. Pai ambo ka Jakarta, Pak, PKDP lo, tapi ndak sabanyak ko bana doh, Pak. Pi tibo di Rimbo Bujang, tibo di Muaro Bungo, tibo di Sarolangun awak patang ko, rami bana. Ikolah artinyo urang Pariaman ko, Pak. Kalau tibo di kampuang urang nyo sayo sakato, tibo di rumah nyo ndak ka saponyo, tu dak? Lain lo mode. Baik bapak-bapak, ibu-ibu, baik yang barado di lua ataupun yang barado di dalam. Umumnyo seluruh muslimin dan muslimat, induak dunsanak yang telah hadir di masjid malam hari ini. Partamo sakali, mari kito basamo basyukur kapado Allah. Karano dengan izin Allah, nan jauah kito lah tibo dunsanak, nan ampia kito alah datang. Untuak itu, mari kito basamo basyukur kapado Allah dengan mangucapkan kalimah, "Alhamdulillahirabbil." Lagi, "Alhamdulillahirabbil." Salawat basarato salam samo kito aturkan kapado arwah junjuangan kito, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Coba, salatullah, ala Toha, salatullah ala Yasin. Semuanya, salatullah Salatullah ala Yasin. Cukup. Induak dunsanak, urang PKDP di mano sajo barado. Ambo tahu kini, Pak, PKDP Medan, PKDP Jakarta, PKDP seluruhnyo yang ado di Indonesia, pasti ado manyaksikan. Karano banyak bana tu share langsung, share langsung. Kok share langsung salah, Pak? Share langsung, share langsung. Caliakan urang banyak ko dak, jan ambo jadi syuting. Caliakan ka urang PKDP Jakarta tu, ku banyak sampai kalua. 6.000 urang tadi, Bapak Ibu. Ah, rami kalua tu lah tu. Pakai jamba tinggi lo tu. Ko iyo bana jamba ko. Kalah lo awak diulak dek dah. Eh, lain lo samangaik urang PKDP ko dengan tu. Ah, tinggi jamba ya. Iyo bana ko ya. Iyo mah. Ah, nampak di urang tu, iyo rami ya. Bapak Ibu dunsanak yang hadir. Tapi maaf, Bapak Ibu, ambo bahaso Piamannyo ndak baa ndak? Lai ngarati awak? Tap. Lai talok mangaji laki jam 10 ah? Laki jam 11 talok? Laki jam 12 talok? Di ambo indak. Janji lah kito arek. Padang lah kito ukua. Malam kini kito mangana Rasulullah. Maulud Nabi tu, Pak, isinyo adolah mentauladani Nabi. Baa bisa urang PKDP ko mancontoh Nabi? Baa bisa awak mentauladani Nabi? Tantu dek awak Nabi tu dulu, dunsanak. Kalau ndak tantu, baa manirunyo? Ndak jaleh dek awak siapa Muhammad, ndak jaleh. Baa karikatur Muhammad, ndak jaleh. Baa caro lahia, ndak jelas. Bagaimano sifatnyo, ndak tahu lah awak doh. Baa awak mentauladani? Dengan adonyo PKDP, di mano sajo PKDP tetap melaksanakan Maulud Nabi. Hasil dan isinya adalah supayo masyarakat Minang atau urang Pariaman di mano sajo bisa mentauladani Rasulil Habib Mustafa Muhammad. Baa dunsanak, lai sayang awak ka Nabi? Tu baduo mennyo, lai sayang awak ka Nabi? Awak lo diagiah pulo. Ko mah bukti kito cinto, Pak. Jauah-jauah di Serlongon awak kamari. Jauah-jauah di Komang Kuniang. Nan jauah bana ko, mano jauah, Muaro Tebo apo Kuniang nan jauah? Eh? Sarolangon, Sarolangon Bangko, eh. Jalan Bangko tu, ah. Sarolangon tu dak pernah alah lo, lalu tunggu dak? Alah dak? Nah, kini Bapak, ini bukti cinta. Kito lihat sejarah, 1500 tahun yang silam, Nabi kito dilahirkan di tanah suci Mekah. Awak di Kampung Kuniang, awak di Sarolangon, awak di Babujang, awak di Piaman, waktu itu belum ada. Zaman itu dikenal dek masyarakat lah zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah ko zaman setan. Panek awak deh. Yo bana dak beradab. Di zaman jahiliyah tu dunsanak, lai ado jo urang padusi ko lahia, ko kan padusi banyak wah. Lai lahia jo urang padusi ko lai, lansuang dikubuan iduik-iduik. Ko ibuk mudo kini lahianyo ko. Cubo dulu lahia lah mati sadolah. Kalau zaman jahiliyah urang malu, Pak. Nyo malu dunsanak. Kalau lahia anaknyo padusinyo sagan ko. Nyo malu, Pak. Inyo taraso minder. Kenapo anak padusi, anak padusi ko ndak bisa bausaho kecek. Anak padusi ko, oh, anak muko cek lai. Haid, urang padusi ko, kutiak ai busuak. Banyak macam, eh. Iyo, kalau kan laki-laki ndak ado busuak, Bapak Ibu. Samo, enak pula. Nah, ini zaman jahiliyah. Di zaman jahiliyah inilah Nabi kito dilahirkan ke atas dunia. Wa wada'uhu sallallahu alaihi wasallam makhtunan mukahla fi khila'il waqari wal muhabati yujala. Ndak pamit, ndak tarang deh. Dilahirkan Nabi kito, Bapak Ibu yang berhormati. Di wakatu itu, Nabi, Bapak Ibu, alah basunaik raso, Pak. Awak lah sunaik. Mak lah sunaik, Mak. Nyolong lahia ndak kini doh. Kini sagadang ko anu sunaik. Nyolong lahia nan ambo tanyoan. Nabi makhtunan. Nabi lah sunaik. Nyolong lahia tu Nabi lah dikhitan. Ciek lai, Nabi nyolong lahia tu dunsanak, alah bagigi kasarolah e, lah baralis matonyo, lah barasiah, bahkan ngomong, tibo di ateh dunia Nabi, Bapak Ibu, ditagakan tangannyo. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kasi. Lai ado awak baco-baco tu? Oi, dunsanak, lai baco-baco? Bilo? Yo bana lah ko. Ado tuka, awak tuka Allahumma ba'id tu, Ngku. Wakatu di Ulakan dulu, iyo kabira, Ngku. Tibo di Rimbo Bujang ko, awak tuka Allahumma ba'id ma baina khatayaya lai, Ngku. Ndak baa juo tu doh. Nan bahayo na paja ndak sato je mambaco. Sumbayang ndak sato, puaso ndak sato, mangaji ndak sato. Ah, babini capek. Asiang lo paja e mode. Ganjia lo dah. Kalau ka makan nyo cangok tu. Kalau ka balabo nyo dulu tu. Tapi ka tibo ka sumbayang, tibo ka mauluik, tibo ka mangaji, tibo ka bawirid, ancik lo je. Pi kok pambagian bisuak ko ado turun bagian di kantua desa, nyo tibo dulu tu. Basuntik, ah, suntik ndak sato tu lah. Ah, ndak suntik, ndak dapek bantuan. Harus suntik sakali dulu, Pak, vaksin. Ndak baa ado basuntik lah. Ko lah banyak ado basuntik, ado nan mati ciek lah. Ko awak cameh nah, ko mati Jokowi lah mati dulunyo. Jokowi partamo suntik dah mati-mati gaek tu dah. Pi agak kuruih yo nampak dek ambo kini. Yo, Pak. Ambo ibo jo ambo dek gaek tu. Kamak lo bakelok itu. Maaf Bapak Ibu, ndak ado tujuan mungkin tadi tu doh. Kito kambali baliak. Ini Rasulullah dilahirkan ke permukaan dunia oleh Siti Aminah. Yang hebatnyo, Bapak Ibu, yang santiangnyo, Nabi ko wakatu dalam paruik induak, paruik induak e ndak gadang. Tu keistimewaan yang sangat hebat. Yang ndak tamakan dek pangana urang banyak doh, Bapak Ibu. Sabulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, sampai 9 bulan, paruik Aminah ndak ado gadang doh, Pak. Pi kalau paruik awak urang Piaman, 2 bulan je barunyo lah putuih orok e ciek. 2 bulan baru tu, Mak. 4 bulan, ha, la ilaha illallah, nan ka dibaco tu doh. Lah sampik je baju sado alah. Sampai 7 bulan, putuih tali orok ciek lai. 9 bulan, ndak ado gai baorok lai tu doh. Baorok ajo lai dunsanak lah 9 bulan. Kamalaian ndak dapek ka dibaco doh, Pak, berjuang. Tapi dunsanak ambo nan padusi jan malu lo. Kalau hamil awak tu, Allah punyo amanah kepada ibu-ibu. Allah percayakan seorang manusia dikanduang 9 bulan. Malaian angok digadaian. Lun basuo salamo ko lai, Pak, wanita, induak-induak ambo, nan malaian sanang. Aden malaian patang ko yo sanang nasoenye. Ado tu? Del, yo lasuah bana. Patang ko yo bana lasuah bana malaian. Ndak ada. Banyak tongku sakik lah. Dio nyawa lah. Operasi lah. A namo ciek lai kuang. Pakun. A namo tu? Bapukun. Ah, bapakum lah namo e. Banyak namo e. Baoperasi sesar lah. Ado sato abak e malaian. Manganduang sato e. Manyusuan sato e. Manumpang manyusu nak kalai tu nyo. Maaf dunsanak. Labiah wakatu ko ndak? Oh, lo leh. Nah, biur lah, iyo labiah sakali wakatu, Pak, ya. Lah, kito urang liek bapak-bapak nan di lua jo nan di dalam. Ini Rasulullah dikanduang. Awak juo dikanduang. Sungguah kawek nan kito bantuak dunsanak. Sabananyo ikan di lauik nan kito hadang, bapak-bapak mandeh-mandeh, Khususnyo dunsanak ambo urang Pariaman sadonyo. Sungguahpun Nabi sadang dikanduang nan dicaritoan, tapi cubolah kana lo dunsanak, sugalo kito yang ado, baiak nan di lua maupun yang di dalam, kito dikanduang oleh induak kito, Pak. Malahian lah dicubo dek induak-induak banyak, manganduang lah dicubo, manyusuan lah dicubo, manggadangan apo lagi, Tuanku. Mahajan anak tu, sa ilaha illallah, ndak dapek dibaco. Ah, kecek dokter, ambil pernapasan ya, Bu, ya. Kadang-kadang mati tu, Pak. Dek manyalamaikkan bayi, ibunya mati. Kadang-kadang manyalamaikkan ibu, bayinya mati. Kadang-kadang alai iduik kaduo-duo. Sudah lahia anak, lah sudah karajo induak, alun lai, Pak. Manggadang alai, manyusuan lai. Cubolah apak-apak awak, tamasuak ambo sakali ko. Bara tu, malahian awak ndak sato, manyusuan awak ndak sato, manganduang awak ndak sato. Paliang-paliang awak sudah makan sanjo ka lapau lai, awak bakoa lai. Paja ndak bautak ah. Yo kok ka bangih kan, beko bangihan ketua, manga ambo diundang makuah ketua ko. Yo kok bangih, beko jan bangih ambo ketua ko cari ah. Jo Haji Buyuang ko ah. Cari ka kadai bangunan itu, baa kok paja tu ndak baundang eh. Cubo dunsanak, kito kan laki-laki ko ah. Anak manangih, bini bakarajo rumah, awak pai bampok ka lapau kan. Kama isi ko. Yo kok ka bangih ko, maaf ko, urang Sarolangon, urang Kuamang Kuniang, urang Tebo, urang Muaro Bungo, banyak urang apo tadi, Bangko. Malam bisuak, Bapak Ibu, ambo di Muaro Bulian. Cubo kok dulu Muaro Bulian kama itu. Muaro Bulian di siko kati ado 5 jam kati gitu ah. 4 jam, 5 jam lah lamo lah. Ah, tapaso nginok rumah ketua laki tangah ari luak lah baasuak tu. Cameh lah weh. Laki tangah ari duo kali ni makan tu mongko je. Yo babahayo ketua kiro. Kecek awak kok langsuang barangkek je kini, indak bisuak. Kini barangkek pagi tibo di Bulian, Bapak Ibu. La ilaha illallah. Maaf, Bapak, ndak ado singajo mau manyakiti apak-apak doh. Cuma kito bapikia jo lah. Kalau bini manganduang, bini manyusui, bini manangah anak, awak bampok, awak main chip, awak main dunia, awak main padusi, katakan awak berbahaya. Awak ko maaf, Pak. Baitu ibo ti pakiak, awak di rantau urang, Pak. Awak ndak di Sungai Limau ge ko doh, ndak di Sunggiang ge doh, ndak di Ulaan ge doh, jo. Ko di kampuang urang, ko di Jambi propinsi ko, Pak. Beko cek awak samo jo di kampuang, alah sanjo lah kalua, alah bagi karatai, teh talua ampek. Alah. Awak dia teh aia putiah ko jadi bak apo? Lah, karatu dibagi. Teh talua dimintak sakali ampek. Agak cek kawan. Ba teh talua ko carito ko. Biasolah. Bagi kiro-kiro tu, Pak. Kalau biaso tu makasuik e, nan kalah mambayia tu nan manang. Ah, kan tantu dek tu, ah. Kalau itu kajo e jaleh deh. Kalah je. Jodoh sanak, kito kan urang Minang ko, samo jo ambo. Kito asli Piaman, asli Minangkabau. Cubo kito bapikia, Pak. Lah jaleh paja kalah. Kalah. Tu disuruah mambayia. Baa kiro tu, lai elok wak kati tu. Lah jaleh inyo lah kalah, Mak. Kalah, kalah. Oh, yo, padia. Mangandie je. Lain lo cilako e gitu, eh. Iyo, mangandie jo, eh. Santiang lo jawab dia, eh. Sabanyak ko bacaramah ajo lo nan manjawab model tu bagus jo. Yo lain lo jahek ajo ompak den. Lah jaleh paja andie. Amang main wak, eh. Oke, ibu-ibu, jan galak-galak lo ibu, ko bagian apak-apak, beko bagian ibu ado lo ko. Kecek awak laki-laki jo nan kanai ko, Pak. Beko ibu-ibu ko marasai lo ko. Lah, ambo ndak managah doh. Memang awak hobi, Ngku. Kalau ndak ka kadai wak, Ngku, kalau ndak bargaul wak tu, Ngku, ndak lo lasuah tu, Ngku. Silahkan. Silahkan bergaul. Silahkan bakoa. Silahkan bermain. Silahkan. Tapi Bapak ingek, bini anak ketek di rumah. Nan ka diagiahan makan ka anak awak. Lun ado basuo di awak di Minangkabau, di belahan dunia ini lai doh, urang nan kayo dek bampok, Pak. Jo tunjuakan ka muka surang jo, sia nan lah kayo dek bampok. Ado suo dek dia. Ndak ado basuo doh. Paja tu sajak bampok lah kayo, ndak ado sobok doh. Pi sajak bampok, bacarai jo bini banyak tu. Sajak bampok, bangkrut banyak tu. Sajak bampok, bantuang diri banyak tu. Sajak bampok, maksiat je tu nyali bapak. Li bampok bangkai. Tahu ka Bapak Ibu? Penghancur awak di rantau ko tigo, Pak. Penghancur ko mabian awak. Nan partamo, mabuak. Nan kaduo, judi. Nan katigo, padusi. Bilo ado salah gaciak di awak tu, ancur ekonomi tu, Pak. Ngenge tu, ah, caliak-caliak laki wak ni. Kalau ado salah gaciak iko dek ko, ah, ancak jak kini je anu sabuik ka elai. Partamo pampok, kaduo pamabuak, katigo pamain padusi. Asa ado nan tigo ko, ciek je dek urang laki-laki ko, ah, rumah tangga anda hancur. Bara ka kayo, eh, Pak, tetap jo bansaik tanyo. Bara ka harmonis rumah tangga, eh, kalau nyo lah main padusi, hancur, Pak. Sabananyo main padusi tu ancak-ancak ndak baa doh, Bapak Ibu. Buliah babini cieknyo, buliah duo, buliah tigo, buliah ampek. Kan iyo ndak, Bu? Indak aje pulo. Lain lo mode ibu-ibu. Cuma ibu-ibu Minangkabau lah. Ibu-ibu PKDP lah. Nan indak amuah manarimo berpoligami. Nyo ko dapek kayo laki ko inyo je punyo surang ne. Tu mode awak namonyo tu. Kalamaan di awak jo. Ah, salah, eh. Bu, ambo tanyo, Bu. Ko bagian ibu lai, Bu. Bagian ampok judi apak-apak lah, ambo sampai ambo kecek ndak bautak gai tadi. Galak je nyo kan. Kini induak lo lai den pasiang lo ini induak kali. Yo, ko bangih, ko bangih ka ketua. Manga ambo diundang, eh. Awak ungku ko bangih lah awaknyo. Ah, jan ambo dibangihan. Urang nan maundang ambo tu nan ka dibangihan. Manga itu diundang mari. Marasai kami re dah lah. Lai, Ibu, ambo tanyo transparan. Ibu-ibu lai sanang hati mancaliak suami ibu bahagia? Ah, hebat. Yo, santiang tu. Ulang liak, kalau bahagia kami laki-laki, lai sanang ibu-ibu? Mantap. Bu, takok di ibu, kalau kami lah agak tuo-tuo, kalau babini gadih kami bahagia kami apo indak? Ba indak, eh, pulo. Tu mode tadi, tadi yo, cek, eh. Alah, kanonyo indak, cek, lai. Cubolah ibu tampil ke permukaan, jo. Awak urang Piaman bajo. Ah, tu. Kini baitu banyo, jo. Ambo lah 50 umua. Ajo lah 55. Kontrakan awak mo ado di Muaro Bungo, ado siko, ado di Kampuang Sawit Laweh. Anak-anak lah tamaik kuliah sado e jo. Pitih awak masih banyak. Ajo patang ko mancalon anggota DPR mo manang lo Ajo. Alah sakian lo banyak pitih. Kok baitu banyo jo. Baa. Si Desi tu laki e maningga jo ah. Anak e sorang baru jo. Kok nikah Ajo jo inyo baa. Baralah kasantiang ini induak tu, Pak. Usulan kek laki wak tu ndak ditagah doh. Iko ribuik e, masuak je baju laki e ka dalam malam minggu nyo lah cemburu tu. Ha, lah masuak lo baju ka dalam, kama lo panganai ko? Kama den, kecek. Sadok ka cemburu dak ka tantuannyo ko pado den, kecek. Lah, bapak-bapak, ibu-ibu, kita kembali ke persoalan kita. Yang itunyo Rasulullah acuan hidup manusia. Rasulullah tauladan hidup kita. Salamo Muhammad contoh hidup kita, kito akan salamaik di dunia, akan salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Nabi lahir ke atas dunia disusukan oleh Halimah. Halimatun Sa'diyah, wanita yang sangat santun. Wakatu Nabi kecil, ibu-ibu, Halimah tu dari Bani Sa'ad, pai ka Makkah. Tibo di rumah Nabi, di rumah Aminah, dicaliak Muhammad sedang babuai. Sedang babuai, tapi tukang buai ni ndak ado doh, Pak. Tapi buaian tu bagoyak surang nyo. Halimah heran. Ada apa? Biaso awak kalau babuai ko, Pak, ado tukang buaiannyo. Tapi anak Aminah Muhammad ini, di alam buaian tapi babuai surang aja, Pak. Caliak di Halimah. Subalun Halimah tibo, lah banyak urang nan tibo ka manyusuan, Pak. Diambiak Nabi, dionyokan kamari, a kato Nabi, "Tidak." Tibo lo kamari, indak lo amuah. Ciek, lah duo. Lah ado urang nan tibo nan gapuak. Gapuak tu susu ajo bana. Sagadang sumpik susu. Iyo, Pak. Alah dihonyok lo Nabi mungkin. Kalau kami indak amuah lah. Lah 39 nan kuruih, nan gapuak, nan itam, nan kuniang nan tibo. Ndak amuah Nabi manyusu. Tibo Halimatun Sa'diyah nan ka-40. Halimah ko, maaf, Bapak, Ibu, Halimah ko susue 01, Pak. Tahu Ibu 01? Tahu Ibu 01? 01 ndak tahu, kosong ciek tu 01 namonyo tu. Ciek jo nak lai susuenyo, ciek ko kosong. Siko lai susu. Tok manyusuan anak kanduang e, dah marah namo e. Ah, diambiak Nabi. Dek Halimah ko tahu susue ciek, dibukak e susue nan kida, dionyokan Nabi kamari. A kecek Nabi. Ndak amuah jo Nabi dah. A kecek laki Halimah, suami e, Abi Kabasah namo. Mah, cubo onyokan ka susu ko nan ciek lai tu. Susu ciek ndak ado doh. Tele jo. Ko ndak ado, Mak. Cubo je lah dulu, Limah. Nampak dek kau anak tadi ndak babuai, ndak bisa babuai surang. Dek Halimah patuah ka laki, diambiak susu nan ndak ado, ado sampai anu, galuak, dilambuian pulo, tap, campak. Dionyokan Nabi. Lansuang muncuang Nabi tabukak, nan ampo lansuang boneh, Pak. Iko barakaik Rasulullah, nan biso tawa, nan tajam pumpun, nan ampo boneh. Kalau di kampuang, bamintak ka urang siak tu. Ko, kongkua, sungguahpun biduak gadang nan balayie, pincalang nak manuruik pulo. Sungguahpun arawah junjuangan nan disaru, sabana arawah nan tuo-tuo. Di ma jo awak kampuang awak, kalau di Sungai Ginggiang lah, Sungai Limau lah, Padang Alai lah, di ma-di ma lah. Ka barikie tu disarang, dimintak ka urang siak. Ah, barakaik mauluik kongkua, anak-anak kami di rantau, di Mabujang, Sarolangon, di Muang Kuniang, di Muaro Bungo, di mano-mano, salamaik e nak engkua. Yo, barakaik mauluik ko cek lengkua, padi di sawah, ko dapek nek e, aumpun e gadang, buah e boneh, ampo, ndak ado ampo do, boneh sado e nek engko. Yolah, bala tatulak, nimaik ampie, awak sayo sakato, barakaik Rasulullah jo kongkua. Mode tu mambana ne, Pak, mamintak awak ka Allah, barakaik Rasulullah ini, barakaik mauluik Nabi ini, bala tatulak, nikmaik datang. Amin ya rabbal. Maulid Nabi bukan perayaan biasa, Bapak Ibu. Maulid Nabi perayaan yang berisikan manfaat lahir dan batin. Di lahiriah ko, kito sayo sakato. Razaki diluaskan Allah, barakaik Rasulullah. Di batinnyo tangko, nanti kito akan mandapekkan syafaat. "Man azama maulidi kuntu lahu syafaati yaumal qiyamah." Barang siapa nan lai sanang atinyo bulan Maulid datang, maka diberi dek Nabi nanti syafaat di akhirat. Baa dunsanak, lai ajan awak syafaat Nabi? Baduo baru. Lai suko awak syafaat Nabi? Lai tantu dek awak syafaat Nabi tu? Ataupun awak lain? Tantu men indak. Ini Bapak Ibu, syafaat artinyo pertolongan. Ketahuilah dunsanak, semua nabi, sabanyak tu nabi, 25 nabi, ndak bisa menolong umatnya kecuali satu saja, Nabi besar Mustafa Muhammad. Nabi Adam ndak bisa menolong doh jo. Nyiak. Urang lah baratuih triliun ribu sado di Yaumil Mahsyar, Bu. Tolonglah kami, Nyiak. Engkau kan inyiak kami, Adam. Maaf, kecek Adam. Ambo ndak bisa manolong, ambo badoso. Pailo ka Nabi Ibrahim, "Wahai Ibrahim, tolong kami." Ndak bisa. Ambo basalah lo. Pailo ka Nabi Yusuf, ndak lo bisa. Seluruh nabi lah dicari, umatnyo mancari, ndak bisa. Akhirnya, yang bisa membantu hanya satu saja. Dinyatakan di dalam Al-Quran, "Man zallazi yasfa'u indahu illa biiz." Lihat apa di bawah tu? Bacoan ka talingo laki wak, Bu. Kalau ndak mau sumbayang, cucuan ka talingo, eh. Allahu la ilaha illallah. Kok bampok jo, bacoan tu ka talingo, eh. Kok main padusi, apa dia, lah. Tu hak elo tu. Kacadian tu angku je. Iyo, kalau lai benar ndak apa-apa, Bu. Tapi kalau selingkuh tetap badoso. Oh, cek ungku ndak baa urang laki-laki selingkuh ndak. Urang padusi tu angku buliah. Ndak ado nan buliah cek Allah ado, Bu. Kalau ingin awak nan ndak balaki cek lai, Ibu, mintak carai ka laki wak lo. Dah. Agiah awak carai baa nyo dah. Bantu awak lah basobok jo mantan awak kini dah. Mantan awak tu SMA dulu. Namo si Joko. Ndak Jokowi doh. Baa jo. Tunjuakan baa. Ambo ndak manunjuakan inyo doh. Padonyo selingkuah. Ninduak ko selingkuah bahayo jo. Awak ka lapau main chip, main koa, hanyo video call jo paja tu. Halo. Paja diantak setan. Yo bana mangikik-ngikik jo paja tasia-sia tu. Ah, iyo bang, di ma bang? Ado tibo di simpang anu, simpang Somel. Simpang Somel namo itu dak kamari tadi tu? Oh, jadi bang kamari, iyo. Di ma sobo? Sobo wak simpang lampu merah. Muah cek. Ndak setan tu. Ajo laki e. Halo, assalamualaikum. Di ma Da? Ko simpang. Jan lupo bali susu, susu. Susu Lactogen 2 tu anak tu dah susu. Iyo, iyo, susu bali susu. Iyo, iyo, kalera je lah. Tu jo laki e tu bahaso e, Pak. Pi tibo jo mantan e, iyo, bana, bana. Halo, assalamualaikum. La ilaha illallah. Dipuyuah lidah e tu, nek e tu. Giliran jo laki e kareh-karehnyo, Pak. Di ma Da kini? Pasang, jan lupo, susu, susu Lactogen 2, tu anak. Lai takana Da tu. Lai tantu di Uda susu. Susu anak tantu di den je. Tu giliran jo laki, nelpon model tu. Ah, giliran jo mantan tu, nyo sabana bajelo-jelo tu. Halo bang, di ma bang? Assalamualaikum. Tembak dek patuih dia tu. Cubo tanyo, lelaki yang mana nan sanang hati e, kalau istrinyo ba-video call jo urang lain? Ndak surang alah jo laki-laki ko nan ka sanang ko doh, Bapak Ibu. Tahu ka ibu-ibu, tidak boleh wanita masuk surga sebelum suaminya reda. Kami isuak sarugo, yo. Kami apo nah doso kami? Kami pahalo, ibu. Magiah balanjo sakolah pagi, pahalo. Magiah balanjo bini, pahalo. Ale. Manga-mangai bapahalo taruih je. Kalau mampadusi badoso sadoalah je, mangecek badoso, bagunjiang badoso, bingik ini induak jo tu badoso, indak bakasapoan ini induak jo baru badoso, indak malampau urek ini induak jo baru badoso. Nyo lai babaju tapi nampak je nye. Ah, baju e namo e tu. Baju tu lai panjang baju e. Tapi, apo namo e ko? Tapi laduak je kalua. Baju a namo e tu. Nyo lai baju tapi payudara e gadang. Ah, tu namo enggak-enggak. Pasa imbau bujang. Tu dicaliak dek awak. Manga dicaliak kan awak salah, manga dicaliakan. Awak disalahan e. Manga itu nak dicaliak je. Padahal inyo nan mangada-gadaian kalua. Liek jo baju nan sampik itu nan dipakai tu. Yo, nan tuo-tuo, nan mudo-mudo kini ko. Ah, kadang bafoto lo tu di Facebook. Bantuak setan takapik bantuak e. Ah, dek kawan e tu, tambah, semakin-semakin aja ya, Bu, ya, cek kawan. Oh, sanang ati e tu. Semakin bantuak setan bantuak e yo. Bu, ambo ndak managa doh. Sanang pakai legging ko ngko, sanang baju sampik ko tu ngko, silahkan. Tapi jan dicaliakan ka balai tu. Pakailah api di biliak. Walau ka batu anjang ge bueklah di biliak. Iko pakai baju sampik, pai pasa mabujang. Mamak mancaliak, ketua KDP mancaliak, kakak mancaliak, uda mancaliak, kadang ungku ge basobok. Caliak ungku tu napa, Pak? Mantang-mantang ungku je, kami ungku-ungku ko, ndak ajan lo kami. Karano kami lah suah lo dek kami itu mah. Mantang ungku tu manaku aja, Pak. Lamaan di awak e namo e tu. Kadang yo tu kalau ungku, ungku dicaliak e lah. Tu mantang kami ungku, ba, ndak banapasu lo kami. Awak salah, manga dibokak-bokak. Oh, bokak siko, oh, bafoto sagalo macam. Bueklah, kami tahu awak ancak. Memang perempuan itu memang ancak. Perhiasan mah. Perhiasan kami itu memang wanita, tapi ndak mode itu caro e doh, Pak. Ndak mode itu doh, Bu. Ndak ka balai itu doh. Ndak di media itu doh. Untuk siapa kecantikan kito ko ngko? Untuak urang nan halal di awak. Suami wak, baa nak ka sanang suami wak tu? Ndak babaju je, ndak babaa gitu lah. Ko dia udah, anu lah, baputa-puta. Ah, ndak baa dah. Tapi kalau diadokan urang lain-lain ko, mamak, ketua, imam katik, guru-guru, ustad, ah, ndak lamak dah, Bapak Ibu. Ado lo wakatu e, wakatu babaju sampik tu ado lo. Iko wakatu baju sampik, baok ka balai, baok kalua. Ah, sia badoso ko, urang laki-laki, sia sabauk e, padusi. Ah, tingga tu, pokoknyo saketek-saketek ambo sampaian. Oh, kok bangih, ambo bangih lah, alai. Tu bilo ka ambo sampaian ka awak lai? Oh, subuah sakali dek ambo nyo. Ko tibo di Komang Kuniang, aka jungku tu lah ko. Antah lawak aja tantu dek nyo, kecek. Lawak aja dipanganai nyo. Nah, tu dibawa cik Allah pulang lah. Lah, ulang liak. Lima tadi tu, Nabi disusukan oleh Alimatun Sa'ad. Baru je manyusu tu. Nan partamo sakali susu Alimah, nan ndak basusu lah basusu. Naiak ka ateh unto, kiro e, Pak, Nabi baru manyusu, paluah tibo siko, Pak. Bapaluah di iduang. Diambiak dek Alimah paluah iduang Nabi ko, dipaliakan dek Alimah ka unto e. Lansuang gapuak unto e, kuaik lansuang. Ah, kecek urang Piaman, kalau ado anak ketek tu ketek bapaluah iduang e, amuah bataranak mah, kecek urang Piaman. Santiang lo urang Piaman ko lamak cangkuak-cangkuak e deh. Iyo, urang Piaman ko banyak macam e deh. Urang Piaman ko, iyo model tu. Ah, palian lansuang kuaik unto. Taruih jalan tibo di Bani Sa'ad. Tibo di situ, Bapak Ibu, Rasulullah manyusu dengan Alimatus Sa'diyah baduo dengan kakak e, anak dek Alimah nan banamo yaitunyo, oh, Damrah. Capek carito, Bapak Ibu, yo, karano wakatu kito. Damrah ko karajo maimpo kambiang. Caliak keistimewaan Nabi saketek lai, Bapak Ibu. Kato Muhammad, "Umi." "Ya, ada apa?" Ambo pingin lo pai jo Uda Damarah manggubalo kambiang, Umi. Kecek Alimah, nde nak, engkau kecil, engkau ngenek baru Muhammad. Kalau pai lo engkau maimpau, beko dimakan dek binatang buas. Nabi ko, Pak, sakali tagah baranti, nyo niang lai tu. Oh, tu ci Umi nyo niang lai. Lah sabulan, 2 bulan, dibuek lo proposal baliak, diusul lo baliak. Umi, apo nak? Ambo yo pingin bana nan ndak manggubalo kambiang samo Uda Damarah. Sakali lah duo kali, diizinan dek Alimah. Iyolah. Damarah, iyo Mi, marilah, ko adiak ang Muhammad ingin ikut manggubalo kambiang. Siap. Ingek beko, ang jago adiak, paliharo baliau, beko binatang buas banyak sagalo macam. Oke Mi, siap. Barangkek. Kambiang Bapak Ibu banyak. Biasoe Damarah maimpau kambiang ko, Pak. Ka suok ka kida bagalacaan kambiang. Tibo Nabi Muhammad, Muhammad ketek tu ko. Damarah satinggi ko, Muhammad singgo pinggang tu. Kecek Muhammad, "Wahai sagalo kambiang, jalan!" Jalan. Ndak ado manyimpang ciek alah tu, Pak. Damarah tacengang, "Wah, patuah sangaik kek ang ye, Mak. Anok e lah jo." "Kiri!" kecek Muhammad, belok kiri sadoalah. "Makan!" Makan kambiang sadoalah. Sagalo nan tatampuah dek Muhammad, batu, tumbuh-tumbuhan, binatang, semuanyo, Bapak, baco salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah." Batu baco salam. Nyamuak baco salam. Tumbuh-tumbuhan baco salam. Semua yang tatampuah baco salam alaika ya Rasulullah. Tibo di padang rumpuik, kambiang lagi makan, tibo rimau sikua. Gadang rimau ajo. Sagadang sia lah, eh. Ah, ndak ado siko. Gadang jo, gadang bana. Rimau Sumatera tu nah tibo, rimau Piaman nah tibo. Muhammad ngenek nyo. Rimau gadang tibo. Nampak Muhammad dinyo di tangah-tangah kambiang. Kecek Damarah, "Maek, Maek, Diak, rimau gadang tu, Diak, mamanjek, mamanjek ka batang laban." Kalau di Padang Alai kan banyak batang laban. Di Makkah tu dak ado jo. Manjek batang kurma. Nan Nabi Muhammad, ndak mau manjek tu, tagaknyo. "Muhammad, itu harimau babahayo, Muhammad, binatang buas. Marilah, Diak." Caliak dek Nabi Muhammad, Damarah lah naiak kato. Nabi Muhammad tagaknyo. Caliak Damarah ka sungai lah, kapereh kalua. Cerrrr. Mamanca ka sungai. Si lambuian tu arah aia mancua kalua ka sungai tu. Caliak dek Muhammad, dek, ah, uda ko mangangak ndak katantuan. Rimau tadi jalan, satu, duo, tigo. Akhirnyo, tibo harimau di adokan Nabi. Serigalo gadang. Nan kecek Damarah, harimau ko ka makan Nabi Muhammad. Kiro tidak. Tibo di ampu kaki Nabi, dicium ampu kaki Nabi, dan dikaliliangannyo Nabi. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Sudah dikaliliangan Nabi tigo kaliliang, sudah basalawaik, harimau pai lai, serigalo tadi pai lai. Damarah kakak e baru turun, dituruik e adiak e, "Maek, apo nan baco kek rimau tadi, Maek?" "Ndak ado babaco-baco doh, Kak. Cuma nyo mancium ampu kaki ambo, tu nyo salawaik. Dah tu nyo pai lai." Oh, baru tahu Damarah, bukan sembarangan Muhammad ini. Ini waktu kecil, Bapak Ibu, lun jadi nabi lai, lun jadi rasul lai. Alam sudah bersalawat, semua yang ada sudah memuliakan Rasulullah. Kini kito umat Nabi di akhir zaman, ndak pernah sobok Nabi, ndak sakampuang jo Nabi, ndak sapasukuan jo Nabi, tetap cinta kepada Nabi, tetap salawat kepada Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sapasukuan je indak jo Nabi doh. Tapi awak salawat akan Nabi. Kenapa? Karano kito cinta. Karano kito tahu bahwa yang bisa beri syafaat hanyo Nabi kito sajo. Nanti, Pak, di akhirat, diimbau lo. PKDP Rimbo Bujang, siap. Ha, muncul ketua umum, kakak ambo ko, ha, ditimbang. Timbang kiro e pahalo dapek 10 ton, banyak pahalo. 10 ton, 10 ton tu 10.000 kilo jo tu. Lah tamasuak pahalo muluik kini gitu. Naiak doso e. Doso e kiro e 10 ton satangah on. Pengadilan darurat memutuskan ketua PKDP Rimbo Bujang masuak narako jahanam. Wah. Karano doso banyak pado pahalo. Lai ngarati awak ko? Mbok ndak ngarati, mbok sudah ngaji lai. Ko contoh sapaat. Naiak. Lah ka masuak ka narako, kecek Muhammad, "Eh, malaikat!" "Iya, ada apa?" "Ini umat mau ke di mana? Mau dibawa ke mana ini?" "Iko, Mek, ka dibawa ka narako." "Ketua PKDP ko ndak?" "Iyo." "Ketua umum PKDP Rimbo Bujang ko bako." "Baa ko babawa ka narako?" "Doso e banyak pado pahalo." Kecek Nabi, ambo dulu pernah bersabda, barang siapo nan sanang hatinyo, barang siapo nan berbahagia dia, barang siapo nan sato dia mandangakan maulid Nabi aku, kelahiranku, sanang hati di hari kelahiranku, aku beri syafaat, kato Rasulullah. Timbang baliak. Timbang kiro iyo barek doso, dinaiak Nabi sorban. Dilatakan sorban ka timbangan pahalo ketua ni. Pak diangkaik, ah, lah bagek. Lah bagek suok barang tu, ah. Lah, turun lah, surugo, surugo. Masuak juo ka surugo sudah. Itu sapaat tu, Pak. Nabi wak sorang e nan bisa tu nyo ketua. Nabi Adam ndak bisa. Diimbau lo ketua PKDP Muaro Bungo leh. Muaro Bungo siap. Kiro e, Bapak Ibu, disurvei sampai hari ini, tamasuak ambo bagai, siapapun kita, banyak je doso pado pahalonyo. Baa dunsanak, ma nan banyak doso pado pahalo? Oi, ma nan banyak doso pado pahalo? Barati kito butuah sapaat Nabi, Pak. Mako Nabi manjamin, "Kullu ummati dakhalal jannah." Seluruh umat aku itu masuak sarugo, cek Nabi. Umaik Nabi tu masuak sarugo sadolah e, Pak. Awak ko lah jaleh masuak sarugo sadolah e ko, cek ko. Tapi bapanggang dulu gak 2000 tahun, Mak. Apolagi ni induak. Tu gak lamo panggang e tu. Ni induak jo baru tuangku. Tuangku jahek nan ni induak. Ndak, ambo. Bapak Ibu, ini induak ko banyak bana doso e. Cek lah, bagunjiang ni induak jo baru tu. Ado kan laki-laki bagunjiang tangah ado, Pak? Bilo? Lai, cek. Ma doh. Lain lo model ngan induak panuduah e. Ndak ado doh nduak. Indak, cek urang. Lah, ambo luruskan, Ibu. Kalau ibu-ibu, namoe bagunjiang. Kalau apak-apak, namoe maota. A beda engko, kalau bagunjiang badoso, kalau maota indak. Ah, itu. Colah, contoh, ambo kini siko. Bisuak tibo di kampuang ambo, tan, kek urang umah ambo, kek urang kaliliang. Ambo patang ka maulid Nabi di Rimbo Bujang. Yo bana, rami bana. Muaro Bungo tibo, Serangoon tibo. Ambo tan sadolah, eh. Rami, malimpah sampai kalua. Pakai TV, sagalo macam je mo. Ketua umum e mudo. Ndak ado nan salah kecek, ndak ado badoso tu, Ibu. Mangecekan urang rami, urang Tebo tibo, Muaro Bungo tibo, Serangoon tibo, Bangko tibo, Kuamanglin tibo, ketua PKDP, bundo kanduang, urang banyak. Ndak ado doso cek lah tu lah. Tapi kalau ni induak, lai pai ko malangko PKDP, lai, la ilaha illallah, aden ndak dapek nasi doh kali. Sajak jam 7 den tibo di kona. Ndak buluih-buluih, ha. Padahal di kau tu den lah 50 nah sadakah kau tu. Tu bao ka surau, apolagi bagalek. Bagalek. Lai kau bagalek kau masih desi patang? Lai. Lai baa alek, wai. Alek e sabana rami di kau. PKDP tu tibo, ketua tibo, anggota rami alek di kau. Tapi sayang, samba indak ado. Ado kan laki-laki mampotang samba tarang? Ndak. Lai jo kecek bulek. Labiah wakatu, ibu-ibu. Pasang sabaleh, ah. Ketek lai, Bu. Nabi, nyo lamo-lamo nak talok lai, Bu. Awak lah litak nampak dek ambo, ah. Kok bisa makan kamojo ge ambo, baa caro e ko lai, ah. Ayolah, kami lah makan kanyang, Pak Haji tadi, Bapak Ibu. Lah, ambo ingin Bapak Ibu, awak nan jauah dari Bangko, nan jauah dari Sarolangun, nan jauah dari Komang Kuniang, nan jauah datang dari Tebo, samacam tu. Ambo ingin Bapak Ibu, jan galak ajo dibaok pulang, Bapak Ibu. Padahal awak di Bangko dak pernah basobok, di Tebo awak, di Tebo ambo alun di sana. Alah ka Tebo awak Tuanku Mudo? Muaro Tebo lah awak se. Alah juo ye. Ka Komang Kuniang ambo alah juo, Bapak Ibu. Ka Bungo tu acok bana ko ketua Setangana deh. Lah kini ambo ingin Bapak Ibu, ado nan awak bao ka kampuang awak tu, Bapak Ibu. Jan sampai sekadar mancaliak ambo, mancaliak lawak ambo. Biaso bakecek ketua tadi, caliak di YouTube kini lansuang. Samo, Bapak Ibu. Yang penting, a yang awak bao baliak Maulid Nabi ko. Yang partamo sakali, ingek, wahai Bapak Ibu, bahwa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah contoh tauladan hidup kito. A sabab ngku, awak ka barangkek lai, Bu. Awak ndak ka di dunia ko salamo e dulu sana. A bantuak e ha. Ndak ado ge nan ka lamo ge ko doh. Amak lah bara umua mak kini, Mak? Bara umua mak ni? 22 bara. Lah putiah. Jangguik e 20 umua je ungku. Ai, lah dikicuah nan tarang je, Mak. Lah 60, Mak. Santa lai tu nyo, Mak. 3 taun aja, Mak. Cukuik 63. Ndak baa ge mati tu doh. Jan cameh ndak baa. Urang kalah kanai hantu dek mati ko ngku. Sabananyo mati tu ndak baa ge doh. Mati tu cuma pindah. Samo jo pagi tadi ambo di Kota Pariaman, kini di Mubujang. Samo itu je. Kini wak di dunia, bilo-bilo masuak kubua, sapindah. Ndak baa. Cuma, yang ambo ingin, Bapak Ibu, kalau pulang kampuang, banyak urang nan takuik, banyak urang nan cameh, a masalah ko, masalah e baka ndak cukuik. Awak di kampuang ka Jakarta, oto baranti di Gunuang Medan, di Omega, awak ado pitih, oto cameh awaknyo. Beko di kapa urang ka balanjo. Beko tibo di Jakarta urang babayia sagalo macam. Alah tu lo awak ka mati, tibo di kubua ditanyo, ciek alah ndak tantu. Urang mati, inyo mati lo. Tantaha karajo e. Kan banyak kini tu di sana. Ndak urang Kuamang Kuniang je doh, ndak urang Bungo e doh, ndak urang Tebo e doh, ndak urang Babujang e doh, ndak urang Piaman e doh. Sia-sia e, Bapak Ibu. Banyak. Bayang indak, puaso indak, mangaji indak ajan, baco Quran indak ado, a mati e. Inyo lo takalapuak mati dulu. Tibo di kubua ditanyo, "Ma rabbuka?" Anyo ngungulek le. Ngungunyah pawa je lai. Dilambuik dek malaikat cek, "Ma nabiyuka?" Ndak lo jaleh. "Ma imamuka?" Ndak lo tantu. "Ma kiblatuka?" Ndak lo salasai. "Ma akhuka?" Ndak lo benar. Kasudahan itu angku, anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo, manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kemudian, ndak ado guno dulu sana. Tibo di kubua, "Wahai Tuhan." Ka urang Ulakan, "Wahai Tuhen." Di Ulakan kan Tuhen deh Tuhan. Sia-sia. Kau sanak ambo dah. Ado urang Ulakan siko dah. Urang Tuhan nyo Tuhen die. Maka jauah. Tapi urang Ulakan walaupun Tuhen, nah, ingek, Bapak Ibu, makam Syekh Burhanuddin di Ulakan tatak, eh. Adaik manurun, sarak mandaki, tu ko manurun urang ka Piaman mancari sarak. Mamain urang ujan di cucumenyo urang Ulakan tu. Ulakan tu tetelenyo. Ah, makan, maken deh pulo. Ado-ado je, tapi ndak baa untuak mengenal. Yalah ya Tuhan. Ah, kok bagalek urang maningga, baboban anyo baben. Ni ayah anak awak lah maningga lah ka baben lo awak. Baben eh maningga. Baben ko bababan, anyo baben die bababan tu bababen. Baka jauah anyo. Ambo ndak maino doh, memang mode itu lo, Bapak Ibu. Ambo ngaji jo Ungku Kali Ulaan tu, jo Ungku Kali Amiruddin Ulaan tu guru ambo. Lah, ambo sampai baliak, jan sampai lawak ajo dibawa pulang. Yo bana ungku tu nyo, jak mulai mangaji sampai sudah galak jo ambo taruih. Ndak rancak tu, Bapak Ibu. Isie nan ka dibawa. Apo isie tu, Angku? Tauladan ni Rasulullah. Patuik nan basuruah dikarajoan. Patuik nan ditagah diantikan. Kenapa? Iduik di dunia hanyo samintaro, dunsanak. Sabanta lai kito akan diadili. Semuanya akan dibalas. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarahu. Sagadang bijo bayam, Pak. Halus, sagadang atom. Kesalahan kito, dunsanak, tetap dibaleh dek Allah. Sabaliaknyo, kebaikan kito halus juo, tetap dibaleh dek Allah nanti di akhirat. Kecek awak ndak baa je doh ko. Antahlah, antah iyo, antah indak, ungku tu je alun pernah mati lai doh je. Iyo lo ndak, kalau urang nan anu tu. Manga lo ka picayo ka Muhammad Arif tu, lah pernah ungku tu ka akhirat. Alun lai doh, tu manga awak picayo ke, iko salah kaprah, Bapak Ibu. Kito mangatahui di Al-Quran bahwa kampuang nan sabana itu kampuang akhirat, dan kampuang kito tu akhirat. Kito yakin, wabil akhirati hum yu. Dan dengan hari akhirat, kito sangat yakin, Pak. Kini iduik, bisuak mati, sudah mati, iduik liak. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum, summa yumitukum, summa yuhyikum, summa ilaihi tur. Mati, hidup. Kini ko, sudah iduik ko, mati. Setelah mati tu iduik baliak. Iduik nan baliak tu, Pak, iduik salamo-lamo itu lai, Pak. Di siko dunsanak utang ka babayia, Pak. Di siko piutang ka manarimo nduak. Siko keadilan Tuhan. Nan indak ado pengacara. Kalau di dunia, kok awak diadili, salah bisa manang. Kalau ado pitih awak pengacara. Tapi kalau di akhirat tidak ada, semuanya akan Anda lihat, Bapak Ibu. Dengan adanya momen Maulid Nabi ini, mari kita hijrah, mari kita pindah kepada yang tidak sumbayang, jadi sumbayang. Dari ndak bapuaso, jadi bapuaso. Dari ndak bakasapoan. Kok panyakik ciek lai, Pak? Induak jo baru. Taha jo masalahnyo ndak bakasapoan. Sabab, dari ma tadi ko? Panjang muncuang. Padiah ati den. Baa ni, a masalah eh. Caliak di kau paja tu, laki den dicaliak eh. Tu dicaliak eh laki wak dek anyo. Tando gagah laki wak namo tu. Iko indak, Bapak Ibu yo, ndak bakasapoan. Pulang Maulid Nabi ko, sapo lai. Ndak amuah basadakah, pulang Maulid Nabi ko, sadakah lai. Ndak amuah bayia utang, pulang Maulid Nabi ko, bayia utang lai. Tu baru barasil tu, Pak. Bialah jauah gai kamari dari Kombang Kuniang. Tapi ko indak, pulang Maulid Nabi, nan indak bayia utang, ndak jo bayia utang, nan indak sumbayang, ndak jo sumbayang, nan indak bakasapoan, ndak jo kasapoan, rugi, Pak, mandanga Maulid Nabi sajauah ko kalau mode itu sewanya. Ada perubahan. Lanjut, akhirnya Rasulullah umur 25 tahun, Nabi nikah dengan Siti Khadijah. Nabi barumah tangga, Bapak Ibu. Ndak dipanjang di siko, Bapak Ibu, karena waktu yang sangat memisahkan kita. Ambo tahu, Bu, di kampuang awak tu do sajam, do sajam satangah ka situ beko. Kalau lambek no awak sudah, lambek no tibo di rumah. Bisuak awak ka bausaho. Umur 25, Nabi nikah dengan Khadijah. Umur 40 tahun, Nabi uzlah, resmi Nabi diangkek menjadi Rasulul. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baco Muhammad dengan Tuhan yang telah menjadikan engkau. Nabi resmi manjadi rasul, mancontohkan sipaik sidik, tabligh, amanah, dan fatanah. Ampek sipek Nabi, Bu. Di awak di Piaman lah jadi 10. Sidik, tabligh, amanah, fatanah, ridho, saba, khusyuk, tawaduak, pangasiah, panyayang. Iko lah pandai awak nyo iko. Ado 10 lai, Bu, nan ka dibuangan. Kizib, kitiman, kianaik, baladu, riya, samaah, hasaik, takabua, lobo. Lai ado dek awak tu, Bu? Apo indak? Manyasa indak. Baduto lai pernah wak? Lai. Mangicuah, mangicuah. Sia nan paliang acok wak kicuah? Pelanggan awak. Awak kan manggaleh ko. Kumbang Kuniang manggaleh ameh. Siko manggaleh baju, manggaleh ameh. Di Muaro Bungo manggaleh. Manggaleh nyo urang Piaman ko, 90% urang Pariaman marantau manggaleh. Untuang galeh dek duto, hukumnyo haram. Baa lo manggaleh duto ko? Bara kain kocek ko ni? 80 mah. Ah, kecek urang mambali, ndak amuah 60 je. Woi, 60 tu modal awak je lun cukuik lai tu doh. Padahal ko modalnyo 30 ribu di Pariaman di Bukittinggi je ko. Nan disabuik e modal e manggaleh sadolah e. Manggaleh modal sadolah tu labiah bapuluah juta. Ah, dek lamak tipu jo tepok, ah, modal 30, ah, bakecekan ko barang lanca, iko barang lua ko ni. Barang lua Bukittinggi buek e mah. Asal ka banyak untuang, barang lua lah, mode Jerman disabuik e sagalo macam. Alah, ah, 70, ah, tambah lah sengen. Eh, lah sudah mangicuah, mintak lo tambah cek lai. Ah, tabali dek urang tu 75, modalnyo 30 aja, oh, banang lah tu, lasuah banang. Apolagi urang teran, urang kalua sudah gajian tanggal 11. Iyo, bana lamak kicuah dek sadolah tu. Modal 30 tajua 90 lah naiak iduang e ka kaniang e. Padoan badoso. Tu baa nyo ko manggaleh ko. Manggaleh ko taruih tarang e lah. Ko ancak kecekan ancak. Ko buruak kecekan buruak. Kalau Nabi manggaleh, Bapak Ibu, transparan bana. Bara cek ko Muhammad? Oh, iko diatakan e di Uni Khadijah ka ambo 80 ribu contoh e. Bara talok di Uni magiah ambo untuang. Tu Nabi manggaleh. Tapi awak ndak ka tatiru ka awak model tu doh. Awak dapek tigo kali lipek untuang e tambah je lai. Tambah cenek lai, ah. Allah tu moni, sengenek lai ka 2 ribu lai. Pangicuah. Alingko nan mambuek awak badoso, mambuek awak bermaksiat, 10. Kizib pangicuah, kitiman kianat, baladu andie. Andie ko ndak ado urang Piaman ko doh, Pak. Yakin ambo ndak ado urang siko andie tu. Cadiak-cadiak sadolah ko. Baik, bawa diagiah wak dek laki wak pitih 1 ribu, tibo di balai, ngambuang-ngambuang wak baliak. Wek, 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 wek. Bilang lai, ndak di kau bali lauak. Awak bali ngowek nyo dah. Tu tele namo itu. Ndak ado urang Piaman model tu, marantau ndak ado tu dah tu. Ria, ko nan bahayo. Ria, mancaliakan ibadaik ka urang. Kalau diadokan urang nyo, Pak, sujuik e di musajik ko lamo. Rukuak e lamo, Allahu Akbar. Lah tagak urang nyo rukuak e lai. Sujuik e lamo lo tu. Kadang tempang, Allahu Akbar. Manga waang model. Yo kan sunnah iyo, Pak. Allahu Akbar saketek iyo. Tapi Allahu Akbar. Tibo di rusuak awak. Kalau bananyo Allahu Akbar, tak. Pandai awak tu, yo tu. Kok ndak ado kato bana Allahu Akbar, siko. Salah ko. Ndak ado kan nan salah tu, cuma lain bantuak e. Kadang ado nan maunjui aja, Allahu Akbar, ado ciek gareja, ado ciek. Paja gilo. Kalau ado biaso. Allahu Akbar, model ko, mau ado jago dua, ah. Saketek model ko. Tu mangai ko dipacik. Lonceng gareja tu je dah saunjuik dipacik. Allah. Ya tili. Tu bae ko, biasa-biasa saja. Allahu Akbar. Allah. Mangakateh ko manai dah. Kayo mano basi pacik, kalau padusi, baa bantuak itu. Allahu Akbar. Kalau laki-laki, iyolah nak baa bana. Ah, kalau padusi tu bantuak basi gantuang sinan je bantuak e. Buruak cando e. Yang standar-standar je lah, nan diaja guru awak. Mode ma diaja guru awak di kampuang, mode tu je buek. Ko mantang lah tibo di Komang Kuniang, tibo di Muaro Bujang, tibo di Muaro Bungo, alah batuka je mode lai. Lah mode ko lo caro e lai. Lah senjang. Lah mangangkang, Allahu Akbar. Oh, kateh caliak. Ba kateh caliak, yo, Tuhan tu kan di ateh tingga je. Manga Tuhan di ateh tingga, Pak? Tuhan tu ndak di ateh langik je tingga dah, Pak. Tibo lo paham baru, Allah tu di ateh langik, dalilnyo Quran. Summa stawa alal arsy, Tuhan istawa di ateh langik je. Salah. Tuhan ndak di ateh langik dah, Pak. Tuhan itu, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Iyonyo Allah itu ado di mano kamu ado. Kini awak di Muaro Bujang, ado Tuhan siko, Bapak Ibu? Beko awak pagi di Muaro Bungo, ado Tuhan sinan? Pai wak ka Pariaman, ado Tuhan di Pariaman? Manuruik Tuhan jo awak. Baa nyingko, di mana saja Allah itu maliputi sakalian alam, mamanuhi sakalian runggo, bak di lua, bak di dalam, zat Allah samata-mata. Baa caro ingko? Tanyoan ka guru-guru awak. Ambo dak ka nyampai ngini doh, Bapak Ibu. Tu mangko kalau sumbayang, jelas di kito, Allah sia nan disambah. Di ma tagak manyambah? Apo isi sambah? Baa bana urang nan manyambah jo urang nan jelas, Bapak Ibu, jo guru kito masing-masing di parwiridan kito, kito jelaskan. Insya Allah, kenal dek awak Allah, tantu dek awak baibadah, tenang jiwa dengan solat. Kalau ndak tantu Tuhan, baa tu ngko? Anda pembohong beragama Islam. Awak baagamo Islam, tapi Tuhan ndak tantu doh, Tuanku. Sia Tuhan? Allah itu namo Tuhan. Baa bana sabananyo Allah tu jo awak? Nanti kaji dengan guru anda masing-masing. Umur 50 tahun, 51 tahun, Nabi Isra dan Masalah Isra Mi'raj tu 2 bulan lai, bukan kini mambaco. Ustaz nan ka mambaco nanti, waktu Isra Mi'raj, baa tragedi Nabi naiak ka ateh langik, mambao sumbayang 50 kali samalam. Ambo ndak bahas masalah sumbayang kini, nanti waktu Isra Mi'raj. Setelah itu, capek carito, umur 63 tahun, nan mananam datang mancabuik, nan mampunyo datang manjapuik. Inna lillahi wa inna ilaihi Oh, kasudahan, Pak. Sungguahpun Nabi nan maningga dunia, Pak, sabananyo kito nan di siko sadolah. Maoh dunsanak, walaupun tuo, walaupun mudo, pusako, sumando, pengurus, nagara rakyat biasa, siapapun kita, tamasuak ambo, kito semuanya akan berpulang ke rahmatullah, akan inna lillahi wa inna ilaihi Baa dunsanak, lai picayo awak masuak ka mati? Lai picayo awak masuak ka mati? Sia dulu? Ambo lo? Jan. Jahek awak namo itu. Sakali-sakali basoboknyo awak lo suruah dulu, Bapak Ibu. Saketek, Bapak Ibu, karano waktu lah abih. Masalah mati, ndak masalah doh, Pak. Cuma nan diparmasalahan kini ko, nan ka dibao mati. Nyo duo, Pak. Ado nan ka dibao mati, ado nan ka ditinggaan bilo awak mati. Kalau pulang awak di Jakarta, apo dibao, ibu-ibu? Dodol. Kalau pulang awak di Medan, a dibao? Salak. Kalau pulang awak di Pakanbaru, a dibao? Taneh. Kalau pulang awak di Padang, a dibao? Mingkuang. Kalau pulang awak di dunia ka akiraik, a dibao? Lamang apo? Apo? Amal, mantap. Amal soleh. Salasai. Sudah tu ciek lai tu. Sarantak dagang ka pulang, sangguik tu bamaliang ciek lai. Kalau awak ka pulang ka akiraik, a nan ka ditinggaan. Kalau nan ka dibao, lah tajawab. Amal tajawab dek awak. Kini nan ka ditinggaan lai. A nan ka ditinggaan kalau mati, Bu, Pak? Oleh-oleh apo? Anak? Ndak. Ya, apo? Doso. Doso ndak buliah dibao mati doh, Pak. Kalau dibao doso mati, narako tantangannyo. Baa sagalo dunsanak ambo di lua dalam, lai ado awak badoso? Oi, lua dalam lai badoso? Tinggaan. Di Jambi ko, Pak, doso tigo jo, Pak. Nan partamo doso tubuah, lai awak batubuah. Nan kaduo doso nyawa, lai awak banyawa. Katigo doso hati, lai awak bahati. Doso tubuah namonyo pa dateh pa, siak dateh siak, pa. Doso nyawa namonyo sin bawah si, ra ya bawah riak, si. Doso hati namonyo min dapan mo, nun dateh na, pa ya bawah piak, muna. Nan tigo ko tinggaan. Baa caro maninggaan ko, nanti dikaji Bapak Ibu, karano wakatu yang mamisah kito. Terakhir, man anfaqa dirhaman fi maulidi ka anfaqa zahabi fi sabilillah. Kecek Nabi, barang siapo basadakah, barang siapo bernafkah, berinfak pada hari kelahiranku ini, maka sama dengan menafkahkan ameh di jalan la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Lai awak ambo pitih ka musajik? Tu cameh awak, lai ambo pitih? Beko. Ndak tu ambo doh, Bu. Untuak kelancaran pambangunan musajik awak. Ambo ndak usah dipikia-pikian, Bapak Ibu. Minyak oto ambo lah panuah. Beko tu ungku ko agak cadiak lo ko, ka sudah awak sudah sadakah. Ndak tu ambo doh, Bapak Ibu. Ambo mamana, Pak. Jan difitnah-fitnah. Banyak fitnah, Pak. Muhammad Arif kalau diundang, sakian. Ndak ado, Pak. Ambo kalau ambo awak gratis je beko. Pai ko, mokasih je dinyo kalau ndak sagan awak. Lah, kito tarik kesimpulan, Bapak Ibu. Yang pertama sekali, pastikan banyak bersalawat mendapatkan syafaat Rasulullah. Nang kaduo, Bapak Ibu, bapak-bapak, tolong tinggalkan judi, main chip, main sagalo macam demi anak-anak kita. Dan terakhir, ibu-ibu, jan sampai bagunjiang jo lai, jan sampai fatanah jo lai, jan sampai ado jo ndak bakasapo lai. Dan yang terakhir, buangan sipaik mazmumah nan sapuluah dan abihan sagalo doso. Insya Allah, kito salamaik di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun. Ambo sanak kamanakan urang di siko, mintak maaf lahir dan batin. Ambo Muhammad Arif, basuku Koto. Ado urang Koto, Pak Ibu? Sanak ambo. Urang Piliang ado? Bako ambo. Urang Tanjuang ado? Bako ayah ambo. Urang Caniago ado? Kawan ayah ambo. Kito badunsanak sado, Bapak Ibu, yo. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, minta maaf. Sebelum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo lua dalam, lai bakamaafan awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.